¿Qué es la auscultación pulmonar? La auscultación pulmonar es básicamente escuchar los ruidos que hacen nuestros pulmones. Ocupa nuestro aparato. Se llama estetoscopio. Para esto vamos a ocupar la parte anterior y posterior del tórax de nuestro paciente. Vamos a tener dos tipos de ruido, el normal y el anormal. Ponte tus audífonos. Vamos a escuchar cómo suenan los ruidos normales.